musica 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 amore ehi ciao nora ma non vai in ufficio oggi? spiego queste cose e poi vado ah la patrica si chiama cacop non del gos allora amore mi prendi il mouse per piacere che col dito non riesco amore mi prendi il mouse e non ci riesco col dito per piacere ma è vero? si ah madonna scusami e che io con quel tic che tu hai all'occhio non capisco mai se dici sul serio o se stai scherzando capito? oh grazie oh si l'agenda dove sta mo? l'agenda? ah sul cammino sta la vedi? amore ehi? me la prendi per piacere? amore e mi prendi l'agenda per piacere? e si sta ah la voi ma scusa ma che ne so io tu con quel tic che hai mi fuorvii e perchè scusa non capisco mai se dici sul serio o se stai scherzando tu fai un taxi e li che si si ah vedi sta andando a cuore girono stai penna amore ehi mi piace mi prendi la penna che questa non funziona lo sappiamo Amore, mi prendi per piacere la penna, che questa non funziona? Eh, la vuoi davvero? Eh, ma scusa, ma che pazienza, perché io col tic che hai non capisco mai se stai scherzando o se dici sul serio, cerco di comprare, mi depista, mi depista Amore Babamoooooo! Io voglio parlare con te perché non è possibile, cioè tuo figlio lo vedo un po' strano E io per questo volevo che venissi in oratoria a parlare con voi, Dondino Ma a me serve sapere un attimino come vive questo ragazzo Come vive, è una capa matta, come vive Ti do apporto col padre, com'è? Terribile, è disobbediente Eh, è negativa questa cosa, ma diciamo che con gli amici almeno li frequentano No, fa che sembra elite, è una capa matta Non mi piace così questa cosa, non mi piace Con il resto della famiglia Ehi, non si fa vedere proprio, inesistente Ma a scuola come va? Oh, è il primo della classe Ah, hai visto? Entrando sulla destra Ah, sta là? Sì, come entri? Al primo banco, da sta Vabbè, vado io domani, lo trovo là, quindi appena entro a destra Sì, è certo, Dondino, vedi tu Grazie, Dondino Vai a casa Grazie Va bene Calmati No, che calmati Io ti lascio È finita Va bene No, no, ti prego, ti prego Abbiamo parlato mille volte, la situazione non cambia Ascolto Io non ce la faccio più, va bene? Quindi ti lascio Perché sei tirchio Io tirchio Hai voglia, sei tirchissimo E io non posso stare con un uomo così, è chiaro? Non ce la faccio più degradante Non me lo merito, va bene? Quindi ti lascio Anzi, sai che c'è? Ti lascio anche l'anello Aspetta Sì È la scatola Come devo fare, senza la scatola? Ah, l'hai persa Vabbè L'altro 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 Antonella È un sacco di tempo che non ci sentiamo Sì, infatti Continuiamo così Gentile Amore È un casino Comprato la sotanina nuova, amore Meglio Amore, lo sai che è la pelle lì? C'è come il culetto di un bambino E dai Comprato il reggiseno push-up, amore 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 Che c'è? Dobbiamo rivedere il nostro rapporto Veramente? Hai fatto il filmino Madonna E qua Col telefonino l'hai fatto Con la 8mm Do Fenicetto Oh, Antonellina bella Ma lo sai che quando ti vedo A me il cor mi canta E a me invece il cor non canta più E perciò E perché, Don Fenicetto? L'amore, Madonna Che delusione Don Fenicetto, da me Il primo fidanzato Un anno Cipi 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 Tiam tiam Sparito Sparito? Che capita? Aspetta Il secondo fidanzato Cipi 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 Tiam tiam Sparito Accade? Non accade Il secondo fidanzato è caduto Il terzo è caduto Dopo una settimana Tutta una volta è sparesciuto Si può fare Si può fare questa vita Sono delusa Sono amare Ho fiducia Però sono delusa Dall'amore Antonellina Ascoltami bene L'amore L'amore E' come un colombo Si Vein Cacca E se ne va E mo devo correre anche io Perché c'ho la quenco Per l'età che abbiamo Che hai Voglio dire Cioè una ragazza Una donna va trovata Non è che Sì lo so Ma pure la vecchiaia Cioè Perché sono timido Capito? Cioè timidezza Ci sono tante maniere Per conoscere ragazze Le donne Cioè? Che ne so Una serata Una festa Dove fanno I balli di gruppo Potreste mettere anche Una Come si chiama Una mostra Tutti i giornali online Un annuncio Un annuncio sul giornale Che stai cercando E che devo scrivere proprio O che parola è buona Non è che ne so Ognuno Potreste scrivere Cerca Aspetta Aspetta Che cosa? Ah Il dettato Eh sì Io Cerca si donna Cerca Cerco donna Cerco donna Cerca si donna Cerca si donna Bella presenza Bella presenza Cioè non vorrei che poi Ti arriva Cioè almeno Bella presenza Cerca si donna A me piace pure Un po' Formosa Ma non lo scrive questo No Cerca si donna Bella presenza Metti solamente Scopo amicizia Scopo amicizia E mancanza di amicizia Scopo Speriamo che non diventiamo Tanti amici Amore Dove sei? Dove sei? Dov'è il mio principe azzurro? Sono qui Sul mio cavallo bianco Beppo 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 Amore Voilà Voilà Eh dai Lo so Lo so Però Sarei arrivata anche in anticipo Ti giuro Che è successo? Che è successo? Sono sceso dall'albergo Per venire Ma vado un'ora prima Così Giù stavano facendo l'asta Ok Che hai comprato? Dai Già sai che io Sono rimasto così Ho comprato la chitarra di Chopin Comunque Ma Sto qua La chitarra? Di Chopin Sì Di Chopin Beh Tesoro a Chopin Non suona la chitarra O meglio Non suonava la chitarra Infatti Stava ancora imballata Ce ne sa Occhi chiusi Ho preso Ma speriamo che non è una fregatura Andiamo Adesso Andiamo La Pone qua La Vado di fretta Ma che giorno è Faccio il caffè Non lo bevo Perché Se non mi sbrigo Sarà già l'ora del tempo È presto Mai tardi Non suonerà La mia sveglia Lo sa Questo si sa Che io a quell'ora Sarò Steglio già Se è mio già Pronti partenza Si riaccende la tv Sta per tornare Voodoo Il tempo che va Non mi basterà È tardi Tardi Io non so Che fare Prima Non so Che ora è Saranno le tre Ci vorrebbe un giorno Di 48 ore E più Se guardi la tv E ridi anche tu Io sono disposto A correre anche Sulla luna E vieni con me Poi torniamo giù Dobbiamo fare presto Questa è l'ora del Voodoo Ogni mio giorno Finisce a metà La settimana è passata Di già Di già E dopo un mese Un altro anno Se ne va Io mi ritrovo Sempre qua Le mani in alto Le mani lì Tu da domani Farai così Le mani in alto Le mani giù Ora gustatevi il Voodoo Il tempo che va Non mi passerà E' tardi Tardi Io non so Che fare Prima Non so Che ora è Saranno le tre Che ore sono? Che ore sono? Che ore sono? Che ore sono? E' l'ora del Voodoo Ehi!